olen toas olnud 3 kuud, kus läbi akna päiksepaistel valemekk. Näole tirtud on karedek, sest me taha näha enam ühtki võltsi naeratust. Inimestelt, kes ei ole kogenud päris armastust. Need hullud inimesed imelikus linnas, kes jutustavad välja mõeldud asjadest. Nagu kuupäev või kodulaen või kellaaeg. Ma olen peol olnud 3 ööd. Kaotan vitse ja mõistust ja sõpru. Nii lihtne lasta elul olla hea laul, mis karaoke baarides saab ära jauratud. Mis hiljem indi bändid üle võtavad, siis teismelised plikad nutavad. Ja taeval ajal tantsib valgus. See on me enda süü, et hirm on luua laule, mis kui kõlavad ju kaunilt, aga raadiates ei müü. Ja see pole meie süü, et täna me ei vastuta. Ja oma hingesid me teile ei müü, need mõeldud on vaid tasuta. Ja see pole meie süü, et täna me ei vastuta. Ja oma hingesid me teile ei müü, need mõeldud on vaid tasuta. Asjadest, mil tegelikult puudub sisu. Pealis kaudsed väärtused nii labaseks see kisub. Ütleks hoopis asju, mis päriselt ka ilusad. Mitte palju, plekid palju, tegid palju. 24-7, 36 ja 5 päeva. Me näeme hullut vaeva. Et kuulda samu pilte, mis ei kõla enam uudselt. Ja kuuled tudab imesi, kui midagi ei kuule. Teile ei müü, need mõeldud on vaid tasuta. Ja see pole meie süü,